E taunaki ana a Ngāti Toa Rangatira i te ingoa hou i tapaina ai ki te taiwhanga hākinakina o Porirua, he whakahōnore i te toa Ōpango hauāwhiowhio o mua anō hoki i a Jerry Collins. I pōi atu te tini ki te hui motuhake i tū i te ata nei hei whakamahara, hei whakarangatira anō hoki i tētahi toa horopū i pakeke mai i Porirua. Ka uru rā tangata i te metiu kia tangata tai. Koinei te hāpori o Porirua e aroha nui ana ki tō rātou tama a Jerry Collins. Hei tā taku pārae, i te mea nō reira a Jerry Collins, e tika ana mā Ngāti Toa e whakapae te taiwhanga hākinakina hei whakahōnore i tana ingoa. I whānau mai, i tipu mai ia, a Jerry ki roto ki a mātou, ki a Ngāti Toa te takiwā. Ā, hei tipu mai, hei play whutupōro konei, ā, tae atu me kī ki te tima pango, ā, ka haere, ka haere tonu haere ki tāwāhi ki te play whutupōro, ā, kei runga te, ā, te papa he toa. Hei tā Nick Leggett, e tika ana mā te mana whenua e arataki i te whakatuwheratanga. We knew that Ngāti Toa and the Collins family had to be the, the key part of, of any remembrance. It's been a fantastic partnership this whole, um, this whole journey um, because everybody wanted to make sure we got it right. Mō ēnei kaitākaro o te tīma Norths, kāore e kore, he rā tino whakahirahira kia whai whakaaro ki tō rātou toa. Yeah, it means a lot to us. Uh, it's a special day for the whole community. Having the stadium named after him is it's, it's awesome. I love it. I ai ki te katoa o ngā tāngata i kōrero mai ki te karere, mā tēnei taiwhanga hākinakina ka whakaawe ngā whakatipuranga hou o Porirua ki te parei whutupaoro, ā, kia whai hoki i te taumata hei kaitākaro mō ngā Ōpango. Iruere Rerekura, Te Karere.